Teníamos un problema que resolver. La escalera nos quitaba muchísimo espacio. Diseñamos el mueble a medida, aprovechando toda la altura, integrando almacenamiento, el color de ropa y la lavaseca en un solo sistema funcional. Probamos el funcionamiento de las puertas y colador corredizo. Aprovechamos en agregar una luminaria LED. Y este fue el resultado. Si quieres uno para tu hogar, cotiza con nosotros.